Ciao my dear aspiring professional profitable trader. I'm Almighty. Today is Thursday, November 21, 2019. Let me show you the profitable trade that I took during the London session in crude oil and during the SP Mini 500 session during the Pitusa opening, okay? Well, my friend, this is crude oil market profile. As you can see, yesterday we got a trend up day. There are uh, distribution, three, three, three distribution, one here one here and one here the dashed magenta line are dividing the three distribution POC migrated higher during the Asia a long a overnight session here you can see the range is very narrow in this scenario market before the open break broke uh, for few ticks the previous uh, Asia session high so in this scenario there was an indication for me to go short um, after the breakout on the downside of this 5 minute candle here okay you can see here my entry level is just on this uh, line here the black line that that should black line that is the um the POC of uh, uh, I'm show you now the POC of overnight session so this is the POC of overnight session this is the POC of yesterday so I was entering with sellers because when I saw this sequential decline here with uh, a, completed auction, I knew that the destination of the market was on the other side, okay, on the downside. Market stayed a little bit accumulating again, uh, accumulating short while the long buyers were trapped. And as you can see, market uh, smart sellers sold just above the value RLI high of today on the London opening. As you can see here, these are two big buying balance here big sorry big selling balance here just above the value high with a sequential decline here and here after my entry mar market i place my stop loss just above here a structural stop loss just to tricks ab uh, above the opening of over overnight electronic session my first target is just on this level uh, of orders just on the value area low of today this blue line the last target is 2 ticks above the overnight as a session low. After my entry market as you can see started to go lower, took my first 3 target then I move my stop loss from here to break even plus 1, unfortunately market pulled it back and stopped the me out in trailing totally stop profit. So I collected and then market went to target as you can see and because I'm trading with godly power and forecasting but it's much more important to Mm, to protect the profit when you get profits okay my friend so this profitable trade brought me uh, 140 dollars now i'll show you the situation the sp mini 500 before today p2 is opening yesterday we got a trend down day we have two distribution one here and one here the dashed magenta line is showing you the line that is dividing the two distribution well um, during the overnight both Asia and London session were within previous day range. So we were opening today in the range, so I'm doubling my size from five contract to 10 contract, I'm doubling my size. And when I saw market opening just on this line here, this magenta line important level of actioning from yesterday, I knew the direction was short. In fact, market is opening here, Bounce just from this magenta line here. There is this line here. As you can see, there are two more portal level. This magenta line here and this magenta line here. After market bounce from here, I'm placing 10 sell order just at the breakout of this first minute candle. Market executed my order. My stop loss was structural just above this dashed magenta line. The most important mm, dynamic resistor depound the, the market. My feast target is just this. On this level of order, market's going down, it's coming down and took my target and went even lower, my friend. But we don't give a fuck to what happened later. What really matters is profit. And uh, with this session, I totally collected $890. So, my friend, if you really want to trade in Godry power, in future stock option market, like I do, or even better, totally toxify yourself and become a genius in regulated market, in financial market of options stock um, futures. Well, write your story now, send your story at the end of this video. My friend, I wish you big juice, effective profits, as every single trading session, your trade very soon. Ciao for my money, see you tomorrow for the next profitable trade. Ciao!